Traduction sans filet, numéro 119, avec une traduction aujourd'hui que j'improvise du début d'un poème de Breyten Breitenbach qui s'appelle Rebel Song. Je ne vais pas perdre entre guillemets du temps à présenter Breyten Breitenbach parce que si je me lance ça va prendre une demi-heure. Je veux juste dire que cette traduction, je la dédie bien entendu à Patrice Nganang et à tous ceux qui autour de lui s'activent pour essayer de le faire libérer et de l'accompagner dans sa lutte contre la dictature du président camerounais Paul Biya. Rebel Song. Give me a pen, so I may sing that life is not in vain. Give me a season, an autumn, a spring, to see sky with open eyes. When the peach tree vomits its white plenitude, a tyranny will be brought to earth. Let mothers lament, may breasts come dry, and wombs shrivel when the scaffold finally weans its own. Give me that love which won't rot between fingers. Give me a love like this love I must give you, my dove. Grant me a heart that will pulsate its throb more strongly than the white thrashing heart of a terrified dove in the dark. Knock louder than bitter bullets. Give me a heart, small fountain of blood, to spout blossoms of bliss, for blood is never for naught. I need to die before I'm dead, when my heart is still fertile and red, before I heat the darkened soil of doubt. Give me two lips and bright ink for tongue, to write the earth, one vast love letter swollen with the milk of mercy, sweeter day by day, spilling all bitterness, burning as summer burns sweeter. Then let it be summer, without blindfolds or ravens. Allow the gallows to give the peach tree its red fruit of satisfaction, and grant me a love song of doves, of atonement, so I may sing my life was not in vain. For as I die to wide eyes and the sky, my red song will not die. My red song will never lie. Je me suis un peu trompé à 2 ou 3 moments, je me suis plus ou moins repris, on va dire ça comme ça. Bon, le texte est en ligne en fait sur le site un peu médiocre, mais bon, bien pratique parfois, Poem Hunter, donc vous pourrez le retrouver, Rebel Song. Alors j'hésite du coup entre traduire le début ou traduire le milieu. Bon, je vais traduire le début, sans originalité. Puis peut-être qu'à un moment donné, je me remettrai un peu à ma table de travail et je traduirai tout. Ça serait pas du tout surprenant que ce poème ait été traduit, peut-être notamment par Georges Laury, ça serait tout à fait pas du tout étonnant. Jean-Guy Louanneau a plus traduit les proses de Breitenbach. Give me a pen, qu'on me donne un stylo, so I may sing that life is not in vain, afin que je puisse chanter que la vie n'est pas vaine. Give me a season, qu'on me donne une saison, an autumn, a spring, un automne, un printemps, to see sky with open eyes, pour voir le ciel les yeux ouverts. When the peach tree vomits its white plenitude, a tyranny will be brought to earth. Quand le péché vomira, alors ouais, vomira sa plénitude. Alors évidemment le présent je le traduis par un futur parce que c'est lié au vers suivant qui est la principale, qui est une expression du futur. When the peach tree, quand le péché vomira its white plenitude, sa plénitude blanche, c'est bizarre quand même. When the peach tree vomits its white plenitude, quand le péché, c'est quoi plénitude ici, c'est ça, c'est le fait que il est plein de fruits, rendre à gorge, c'est cette idée-là, rendre à gorge, quand toute ça, c'est bizarre, tout son content de blancheur, ouais. Quand le péché crachera tout son content de blancheur, a tyranny will be brought to earth. Une tyrannie, alors littéralement, sera abattue, sera mise à terre. Et je me demande, est-ce qu'on garde le passif ou pas? Est-ce qu'on abattra ou on mettra à terre, on jettera par terre toute une tyrannie? Je pense que ça va être mieux quand même. On jettera à terre toute une tyrannie
Let mothers lament, que les mères se lamentent. May breasts come dry and wombs shrivel, que les poitrines s'assèchent et que les ventres se recroquevillent, shrivel, se rétrécissent, hein, comme on dit, c'est à la fois l'image évidemment de c'est la stérilité, hein, mais c'est l'image du fruit qui se racornit, que les ventres se racornissent, peut-être, ça serait pas mal. C'est peut-être plus audacieux même que l'anglais ici. Bon. Que les poitrines s'assèchent et que les ventres se racornissent. When the scaffold finally wins its own, à l'heure où l'échafaud, alors win c'est sevrer, hein, à l'heure où l'échafaud sèvre jusqu'au sien, hein, à l'heure où l'échafaud finit par sevrer son peuple. Moi, je sais pas, parce que its own c'est un peu bizarre ici. Si on dit jusqu'à ce que l'échafaud finisse par sevrer les siens, on comprend pas très bien que c'est les siens, ceux de l'échafaud. En anglais c'est plus clair. À l'heure où l'échafaud finit par sevrer son peuple. Give me that love which won't rot between fingers. Donne-moi cet amour qui ne me pourrira pas entre les doigts. Give me a love like this love I must give you. Donne-moi un amour semblable à celui que je dois te donner. My dove, ma colombe. Alors c'est vrai qu'en anglais il y a la paronomase love dove que je ne peux pas garder ici, ma colombe. Grant me a heart that will pulsate and throb. Que l'on me donne, que l'on m'accorde un cœur. Ah, c'est pas mal du coup, parce que grant, en traduisant par accorder, on a une sorte de jeu de mots étymologique avec l'étymologie du cœur, corps, en fait. C'est pas mal ça. C'est totalement involontaire, mais c'est pas mal. Que l'on m'accorde un cœur qui battra la chamade more strongly than the white thrashing, qui battra, parce que la chamade, ça sera trop métaphorique ici, dont le pouls. Ouais. Que l'on m'accorde un cœur dont le pouls battra la mesure, more strongly than the white thrashing heart of a terrified dove in the dark, avec plus de force, avec plus de vigueur que le cœur blanc, que le thrashing, que le cœur blanc est tumultueux, que le cœur blanc et tumultueux d'une colombe terrorisée dans l'obscurité, d'une colombe effrayée, d'une colombe, comment on pourrait dire, terrified dove, d'une colombe terrifiée, non, d'une colombe effrayée, c'est pas assez fort, apeurée non plus, tétanisée, une colombe tétanisée, c'est un peu bizarre quand même. Dans l'obscurité, knock louder than bitter bullets, un cœur qui frappera plus fort que des balles amères. Voilà, je vais m'arrêter là parce que sinon c'est trop long et j'aurai pas le temps de le mettre en ligne. Voilà, reprise des traductions sans filet pour la libération, toujours de Patrice Nganang, avec un poème d'un autre grand écrivain, malheureusement aussi de la liberté et de l'incarcération, Brighton Bar.